May pagkat pa na pong pukay kayungan, malota na pong gagawang Kapampangan 101. Misa na eldo, malbe ko kitang video daring sa Resa Boys, itang manundang sa Christian. At ilang mapila na yamanong simbitla, kay ngukul ko, tegalugan la. Kanya, big message ko naman karela sana retang producer da, retang writer da, director da, choreographer da. Hela po sana mimimo, oreni na. Susunod na itang metong kayang Kapampangan mas masantig yung pakiramdaman tang tutuki kaya ba't itang metong naman tapos sana iba siya kayang tegalugan na pagkatapos kayang Kapampangan mas manay niyang pakiramdaman tang pangay ba't nyari nga luwang ngening anak ngening gagamitan ditang tas sana iya po tatas laring kile pa siya tas sana itang abuloy tegalugan niya naman nga buloy yung kayang Kapampangan ako nung akong kunan nyo mas buri kay tang limos saw po kaya tang ambag mas manayon niya tang metong dapa lula pa rin magtapat na tegalugan yung magtapat mas nung akong kunan nyo mas buri kayang gagamitan itang manyabing tutu pakiulit mas buri kayong pasibaywan taya na pasibaywan me tang palit yung palit balam kanyang tegalugan niya naman balam tang kapalitan na mas buri kayong gagamitan ng libe o kaya libayan me na o sige po nung ating kayong kutang ka rin pisabyan tala ala naman marok nung mangutang kayo nung stulapin din walila antes sasabihan ng Kuya Ray pag maragul tamong Kapampangan tamo pakasabyan nyo ang Kapampangan de nga asawa yu rembayo yu reng anak yu reng apo yu huli nga tsuko kay labad Kapampangan anak kanawang pare-pareho tamong Kapampangan potang pakasabyan ming metong Tagalog yu o dakal po salamat kay ninyo mo